Chevek. La parlin phak lo pu ho, puji ho, pu ho. Pute som nang bo. Pulo ho da. Hala phak le som nang lo he. Labang ke 10 years lo, labang ke 4 years lo, lake 4 years abang lo yo. Wow, labang ke 10 lo. Anke pangrumpet pen 14 years lo atum banghini pen. Oh, birthday dun dun dei. Dei. Lok lok lo yo, don atum non abang ke, jasemet pet lapu Porton arong, amekar do-an aphan. Pini jasemet pet nelitum arbung along, alanglitum nangkehumri lake pe suri so nangkethon henlo. Asa aron atang pensi pachun ponlo. Semesen ni phone pensi non abang ke dambom la. Kadokave. Solo me hai. Pini ke angdung tilo bo langtu kehut ke. Kesoi keret padu bo yo. Solo. Dei. Langtu kehut ke angdung ke patilo pini ke. Dei kali pathai. Hello guys, kachinghon Karbi Anglong kelang arat do-an, jasemet pet pini abang ke, jasemet pet neli hem, la kedamtang apor nangthon paklanglo, ni atum adam asar labangso adam asar ke pini pe suri so nangthon kevang, lapen plus, ni hu alanglitum kevang pulo do, lapen kangko plus do thulang, jasemet pet ik asopi banghini birthday ta do, lasi pini ke, khoros kave ajoine mehedi patuk parangsi batai si ves klemdet, lasi chokchokche abang ke kadokave rat si chinilo, lasi kecheng mejut do-an nangpaklang ponpo lapen kopi koson angdeng ma non, lasi nanglang non don atum, tangte neli kebar nangpaklang ponpo don atum. Okay guys, nambomlo, la neli hem lo don atum de. Okay, nambomlo guys. Non abang ke ketun kedang lok lok lo yo. Pilo. Pha-ok tunbomlo, ladak kami pha-ok lo lake. Lapen lapu-an ta do thulang lang-ok. Lang-ok keprai ke mantune pen ta mehai lok. Kedamtang adam asar ta alangli si keprai. Pini ta jo alangli si keklem lilo yo. Choro lo alangphan chepadukpik lake. Praibom yo guys. Mendapo. Mendapo, mendapo. Yo. Anpar ke hapunat risomar atum abang angko do thulang. Boiler ok chutney aphan kangthan. Kangthan adeng si nangtang-iklok le, neliphan. Alo. Choro lo kehai nangliphan. Wow. Thangthek ke di. Nam thai di. Okay, don atum abang ke hala birthday adim abang pai lang am thuna. Ke kangthanji adim hedi. Abang ke birthday ji adim abang lo don atum jo. Ready lap lo, lahai sitame di apor nanglele chot an chot lo, apor kachonghong chot lo. Para puna abang ke mo la pe suri so kevang atum pangni je poha abang. Chiko mo, jo don atum jo nong ke jo. Birthday banghini. Devika Rongpipi pen, Samsika Rongpipi. Yo, birthday girl ke banghini jo. Jo. La, enden no. Doti. La yo, la. Punang bo pu ho. Hala aphrang lo di pu ho, pu ho, thenglo pu ho. La parlin phak lo pu ho, puji ho, pu ho. Pute som nang bo. Pulo ho da. Hala phak le som nang lo he. Hadak kave bo lason hala ta sek chau. Wow. Devika aphan panjang me munak ya. Birthday kali. Kisi kedang long le jo, happy birthday po. Orange color si. Chevek oi. Labang ke 10 years lo, labang ke 4 years lo, lake 4 years abang lo yo. Wow, labang ke 10 lo. Anke pangrumpet pen 14 years lo atum banghini pen. Ready lo yo, non abang ke. Happy birthday po. 10 years plus 4 years banghini. Meso si melo. Oh, birthday dulu deh. Day to you, pe to. Dibika, Samprika. Dibika pen Samprika. 4 pen 10 along ta. 4 pen 10 along ta kaino. La fan off check non ko. Aber si. Happy birthday, happy birthday. Vote pame la chekarang ti lake. To vote. Oh. Anke la pini la. Oh, sila la. Cholo, hello. Hala milu re ne he. Oh, lain dah. Lai chekaret ti. Ta ingthan na. Are odun do eh, cho odun eh. Are chalte, chalte bomlo. Ama hanlong ke? Ma long chopo prank ke. Birthday girl bang si chopo prank di. Wah. Apai wala pin he. Dibika ta lo. Dibika ta pin. Anke jo la atum aphan pin anke bong a-ik atum aphan. Phenam kane. Phenam thek bo. La sa Samprika tik lo. Lake thekthe lo. Ami thang si chicho lok lo lake di. Mari long bo ching. La ekta nang chicho de ma. Ha? Cholo, tray pen vannon, pine na. Guys, don non abang alohi atum nangle-etlo, hapu aroom la sudah le don. Non abang ke birthday a-celebration lo de. Don nangpaklang ponbompo, nanglang bom ma. Abang alohi nangle-et pen jo, hall sing deng deng lo, non abang jasemet pet jo, don rap alohi atum le lap lo. Aphan abang Sarmar group, Risomar Sarmar group lo, lapen hu pon abang ke Sarpimar Kojang group lo, lason aja. Cholo me hai. Pini ke angdung tilo bo langtuk kehut ke. Keso keret padu lo bo. Mangso. Jo. Cholo. Di langtuk kehut ke angdung kepati lo pini ke. Di kali pathai. Ingnek lo kali ta. Kalang lo guys, la me hai lo. Pini ke mane peso riso kethon. Peso riso nangkechethon lo alanglitum abang hedi. Pu ke osa lo, jo la pu ephu lo. Pu do jo, don mekar atum do, pu me hai do, sonsi jo. Arat do-o lo jo, rong isi, rong berok thak do, ana chetong pet lo. La-an helo don atum. Kili kebak lok lok lo jo, don atum non abang ke, jasemet pet lapu Porton arong, mekar do-an aphan. Pini jasemet pet nelitum arbung along, alanglitum nangkehumri lake peso riso nangkethon henlo. Lasi aron atang pensi pachun ponlo. Semesen ni phone pensi non abang ke dambom lang. Kadokave aphan sami details paklang ponlo don atum. Guys, don atum jasemet pet neli hem me hai atum kevang abang ke chun pon pamelo, non abang ke ichung ijun sitame, kadokave sitame mesen me-et pen si ning kethe ponlo. Lasi pini a-vlog ke la-an chot lo don atum lapen riso ejang ta chobomlo. Riso ejang ta chobomlo. Lapu chot lo don atum a-system abang ke. Next vlog sangko chetong nang don atum. Lasi kadokave sitame video lang mesen ta share non. Lasi kadokave sitame choro pal.